amang pargohal pargoci nanialap manogot pinataru botari bataran na hudul partarias na malo paridahan na suksum parlopan na tabo dison amang patar dohami jongjong diado pemuna namadok mauliate dohami tutuhatta di bata di siala asi do holong ni rohana boy hitatong marpungu marnatapak di tikyon suang soni matong amang upasatami tuhamu tong do hata mauliate ala nunga rohamu manggokon manggohi gokon do jauh-jauh nami apala di tikyon ala ni amang neng roma hami pasahaton las ni rohanami songon pinggan panukunan tuado pambuna mangarade mahu mamang Setabi godang ma dihita amat taraja song songoni nang inat pasuri pada nahu maliang nahu malaho. Dison bonan diha suhuton di pasahat tamudo pinggan nahop dihudulan nama risihon harbu epir naporatiar doho ringgi sitio suara natino pani pamaritata si palas rohani amat taraja suak songoni nang inat pasuri pada asa sisemen namulani uhum sukum betong mulani hata ya namanukum mahami dihamu bonan diha suhuton dia do dakana, dia do unokna, dia do hatana, dia do padokna, sidok boti mahami dihamu bonani hasuton. mauliate ma dihamu pargol pargocinami Birasanami. dina manukun raja ni pargocinami tuhami dia do lakna dia do unokna dia do hatana dia do didokna takas matong pabon nami amang raja di ulota di bagasa sadarion parhorasan jala panggabean di 2 tahun naung salpu marpungu do hami akka anak muda nih bangsot tahun merpungu mertahi laho pajong jokon sada organisasi habatahon alai bersifat nasional dungi orang rangi hami ma huto taho kami ma goarna forum Batak intelektual alani amang diari nadengganon di bulan nauli naung jinadihon ni tuhatta debata nomor 2 naeng manian hulak kami pengukuhan pengurus Dewan Pimpinan Pusat Forum Batak Intelektual jala huhutma hurayau kami perayaan hari ulang tahun kedua Forum Batak Intelektual alani amang dang tuk tarok-tok nami moloso di tabor-taboriamu ulaota di bagasa sadarion sidok putih mamang Gawe masalah horas tutu di naung mertahi sakap pamu diari nauli diari nadingganon di bulan nauli nabi nuhul ni amat taraja ipatu pahamudo sa songon organisasi pinoparnyo putta si Raja Batak di patu pahamudo asabu inian sada rohani halak kita Bataki mau lihat patutu di duhatta saya yang giat ma di pasu-pasu tuhatta ima di namartahi sakap pamu songon napariputon ima ulaon manang pengukuhan manang naung 2 tahun ima sada organisasi na belga di hita peparang puta si Raja Batak mau lihat matutu di johamu hami padde sayang giat matutu marhite uning-uningan di jomunon siap merpangidok kita to puta di bata nomor 2 jadi opera nami dohonon nami matok songok kata silsulupan nama dok asa pinatikok kusur matok tutop ini tapian tu dia hamu mangalakka sudena organisasi ima FBI on nadong di Portibion tu si matong dabota persaulian matutu asa tak kami matong jadi walang galingang matong jadi garegi tu buma dihamuna ima hita peparang depota si Raja Batak FBI na belgaon anak partai ulu balang doho boru parmas jala pareme asa sasa isulumin na sa mahubot yan na tigaras nung nga di pasatamu pinggan nahok di hudulan na marhite asin yung puta di bata
ipatu pahamu uning-uning dalam pengelulut tomat tadi bata sahak matuk kabutu panggabian sahak matuk perhorasan. Jadi mau lihat tema dia hubungan dia suton adorak so manotor hamu asa hobek kami ma gudang sipitu lili manang sipitu nobas dalam pengeluluan ta tangiang ta tomat tadi bata dos marohata Ulah damang ma. tema dia hubungan sesuatu hasuhuton ima gudang sipitu lili marang pipitu nopas dan pengeduat tapamita mita tato mentari bata jadi pinasaha ma muse tohamu buran hasuhuton mau lihat ma di hamu pargocinami nunga di palu hamu amang godang sipitu lili nuayang petutu mau lihat ma di tuhata mau lihat ma di hita saluhutna tarlumobi ma di hita di amat taraja do inakta soripada nuayang petong neng tapukka ma ulauta di bagasa tikyon naing majalo godang mahami amang dainang asa tong dohot tamu saluhutna jongjong mahita saluhutna diinganat tabe asa rap manortor kita
noba tu hata nomor 2 debata. Songonima dihamu pargual pargocinan. Memang, dauli. Nunga be mangarade hami saluhut na amang. Tapuk kamatong ulauta. Aluhut damang ma tutu hatta nomor 2 debata. Aluhut damang mamusiatong tu sahala ni amat taraja. Aluhut damang ma tu hasahatan day. Amang pargual pargocinan. Marmula jadi, marmula topa, marmula denggan, marmula horas. Marmula doatong na denggan dohot na uli ala ni amang. Asa uli jala ule ulaut tadi bagasa saderion. Bahe damang matong godang mula-mulai. Mari hamuang pargocinami. Uli memang. Naeng marsi soba matok kita tutu hatta debata asata soba matong imana di bagasan ulauton jala hita na marsi haulong apetong asato tong ma marsi haulong di bagasan forum bata intelektual alania mang bay damang ma godang soba soba. Tung macailas rohanami amang alay tabanilas ni rohanami naing mga liya matok kami amang dison dito nga tongan ni panggungon dohot na asing dinganan nabi amang ala ni amang bay damang ma godang liya ti. Mauliate matutu di hamunong ngatung macailas rohanami. So ngoni matong Panginoon nami asa ditabay tuam matuhamu gajang nyumur dot nang akahipasan aka pajamotan na lomak tujulan niya ron. Nang dihita petong saluhut na aka naong nyotang nami raja dan nyotang nami do diamu dewan pendiri penasihat do pembina ketua umum dan seluruh jajaran. Nang songoni saluhut na dewan pimpinan daerah, dewan pimpinan cabang dohot pimpinan anak ranting. Nung nga sa besude naong hitapita tu pargual pekaruget cita alani tajalo matutu sada godang na manutup godang di bagasa tikyon asa damang ma godang saha deh.
Maulate ma hudul Horas! mahida saluna. Horas! Horas ma.